Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys, welcome back to my YouTube channel. Di video kali ini aku buat tutorial gimana caranya download sound effect tanpa aplikasi yang terutama itu dibutuhin buat konten creator. Penasaran gimana caranya? Tonton videoku sampai habis ya guys. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share ke teman-teman kalian juga. Terima kasih. Oke, langsung aja ke caranya. Buka Google, lalu cari ini dia websitenya, dan ini itu pilihan-pilihan sound effect-nya. Di bagian bawah juga ada gimana cara bunyinya gitu ya guys, jadi kalian bisa tahu. Misal aku contohin yang ini. Halo guys, halo guys, halo guys. Aduh. Gak usah tente, I'm okay, I'm fine. Kincana, kincana, ting ning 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 ning. Ku menahan rasa sakit. Aku mah masih pemula. Ajarin dong sepuh. Sepuh, ajarin dong, masih pemula aku, sepuh. Tinky Winky Dipsy lah. Dan ini tuh pilihan soundnya banyak ya guys, sampai ke bawah tuh. Alamak, alamak, wow, alamak. Nah, cara downloadnya itu kalian klik pada tulisannya, judul tulisan yang di bawah. Misal aku mau download yang ini. Nah, ini dia. Lalu pilih download. Nah, ini sudah ke download, kita buka. Sudah berhasil ke download ya guys. Dan kalau kalian mau download yang lainnya juga caranya sama. Oke guys, jadi itu dia tutorial cara download sound effect tanpa aplikasi untuk konten creator. Terima kasih sudah menonton, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.